Hola chicos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy les propongo viajar con la imaginación hacia África, a ese lindo país, para conocer a esta jirafita muy particular. Ella es una jirafita artística. Fíjense todos los colores que tiene. Ella aprendió a pintar. Miren. Ella usó todos los colores que le gustan y las imprimió en su lienzo. ¿Por qué? Porque es una jirafita artista. Tiene una manera muy particular de ver y le encanta llamar la atención. Así que usó en sí misma todos los colores de la naturaleza. Usó el celeste del cielo, el amarillo del sol y de la alegría, el rosa de la ternura. Y acá está. Esta jirafita está muy feliz y se siente muy libre de usar todos los colores. Para hacer esta linda jirafita vamos a necesitar un cartón, un pincel, un marcador, unas tijeras y témperas. La idea es realizar un dibujo, el que más te guste. Luego lo remarcas con negro y pintas. Trata de utilizar muchos colores. Por ejemplo, violeta para las patitas, rosa para las orejitas, naranja para el cuerpo. Luego vas a recortar una parte. Por ejemplo, pueden ser esta patita y esta orejita. Eso vas a poder encastrarlo luego. Mira, ahora te voy a mostrar. Bien, una vez que realizaste el dibujo, en este caso yo dibujé una jirafa porque me encantan, son muy lindas, y luego la pinté. ¿Ves? Utilicé diferentes colores. Luego recorté una parte, en este caso las manchitas, pero también podés recortar el ojito, la nariz, una orejita. ¿Para qué? Para luego encastrarla. Muy bien. Bueno chicos, espero que les haya gustado la actividad. Recuerden tener mucha creatividad e imaginación, porque si podés imaginarlo, podés hacerlo. Les mando un beso muy grande.